атыланар сэлии мууһун 80% Саха сириттэн тахсар. Официальнай дааннайынан былырыын республикаттан омук сиригэр 25 мөлүйүөн суумалаах сэлии муоһа атыламмыт. Бу улахан аҥара Кытайга быһалыы барар. Онтон государство кыраныыссатын туоратан табаары пошлината суох кистээн атыылааччылар сылга 60 тонна муоһу эргинэллэр. Маны харчытыгар таһаардахха 3 миллиард солкуобай буолар. Көстүбэт ырыынак, муостааһын айылҕаҕа дьайыыта сэлии муоһунан эргинии бүгүн болҕомто киинигэр биэриигэ. Бу сэлии атаҕын 1972 сыллаах Халлайыха улууһун Бөрөлөөх учаастагар булбуттара. Хомойуох иһин, сэлии бэйэтэ бүүс-бүтүннүү көстүбэтэҕэ, ордон хаалбыта атаҕа эрэ диэн биллибитэ. Дьэ, бу мантан ата 1972 сыллаахтан мамонтовай фаунаны чинчийии, үөрэтии саҕаламмыта. Онон бу сэлии атаҕа бүтүн наука сайдыытыгар олук буолбута диэххэ сөп. Сэлии муоһа диэн, муоһа диэн диинэн арыйчы сыыһа буолуо. Тииһэ буоллаҕа дии. Ити муоһа диэн ты обычно таба муоһа, тайах муоһа буолар дии, ынах муоһа. Так сэлиһэлии киниттэн тииһэ диэн дигинэн муоһа диэн уже бараабыт. Сэлии буллаҕына тииһин ити муоһун диэхэ муоһун олоҕун тухары иккитэ уларытар. Бастыгата буоллаҕына адьас кыракый буолар, молочный тииһэ диэхэ. Онтугата олох төрөөтүн кытары уже туохтаан уна туох болар эмаллах болар быка болар. Онтугатын кытары бу постоянный муоха боллаҕына уже кэнниттэн уже тахсан иһэр буолар. Бу уже мааматын иһигэр хырыттаҕына уже онтон уже төрөөбүтүн кэннэ сонно тахсан ол кыра тииһи түһэ түһэрэн кэбиһэр. Онно уже олоҕун тухары уже кырдьаҕар үүнэн барар. Аны туох тыһы мааман киэнэ кыра буолар, атыыр киэнэ улахан буолар уонна атыыр киэнэ изгиб эмиэ улахан буолар, яһан улахан буолар соответственно. 1999 сыллаахха слон муоһунан эргини тохтооҕуттан ыла бу рынокка ордук интэриэстээх кытайдар аны сэлии тииһигэр харахтара хатаммыта. Кытай Республикатын экономиката сайдыыта сэлии муоһун сыанатын үрдэппитэ биллэр. Маныаха судаарыстыба чопчу федеральнай салалта бу рыногы хамсатар. Дьонтон чэпчэкигэ атыылаһан балай да ыарахан сыанаҕа батарар. Манна даҕатан эттэххэ, республикаҕа бизнес бу көрүҥүнэн дьарыктанааччы докумуонунан үс сүүсчэлэр, ол эбэтэр лицензиялааҕа. Билигин бизнес диэн ол, ол кэллэ былах, онно, онно дьэ бу мааман муоһа оонньоото. Ол гынан баран бииринэн була туох Африка сулоннарга туох мораторий бэриллибитэ. Онно былаанынан били бу мааман сулон мууһун көҥүллэммэт өлөрөргө, онно туттарарга ол иһин былаана бу мааман мууһугар көспүттэрэ. Алааччылар үксүн туохтар кытайдар, японецтар, индустар бу илиҥҥи норуоттар. Онтон айа барыһаны Европа эмэ тахсар. Хас биирдии муоһу булааччы 4 метрэттэн уһун тииһи буллаҕына тута биллэриэхтээх. Маннык муос история уонна наука сыаннастаах палеонтологическай экспонат диэн ааҕыллыахтаах. Ол эрээри кэлиҥҥи кэмҥэ аан дойдуга маҕан көмүһүнэн аатырбыт эргиэн ырыыныгар маннык тиис 30 тыһыынча долларга атыыланыан сөп. Онон сөп ээ, маннык бөдөҥ булумньу ханна да бэлиэтэммэккэ, айдаана-куйдаана суох быһалыы атыыга тахсар. Если иметь в виду, ну, коммерческую сторону, то там разработана ну, сортность по трем-четырем категориям. То есть, ну, первый сорт это, естественно, целые бивни без трещин. Ну, а уже последний сорт, третий или четвертый иногда выделяют, это уже какие-то обломки или с многочисленными трещинами бивни. Свобода радио суруналыыһа Эймос Чапыл муосчуттар лааҕырдарыгар сылдьыбытын туһунан кэпсиир материала тахсыбыта. Омук репортера Саха сирин хоту оройуонугар сылдьыбыта биллэр. Ол эрэн сөбүлэҥ быһыытынан чопчу хайа оройуонун, сылдьыбыт дьонун аатын кистиир. 120 километр уһуннаах хотугу өрүскэ үс лааҕыр баарын ыстатыйатыгар суруйбут. Муостааччылар баһаарынай носуоһунан үрдүк сирдэри, биэрэги сурайалларын хаартыскаҕа түһэрбит. Уу күүһүнэн сир анныгар 60 метр дириҥнээх холлоҕостору хааллар. Кинилэр ирбэт тоҥҥо сүрдээх улахан пещералары оҥороллор. Репортер бу сырыытыгар сэлии булчуттара 65 киилэлээх тииһи хостообуттар. Маны 34 тыһыынча долларга атылаабыттар. Манна сылдьыбыт икки киһи нэдиэлэ иһигэр өссө үс сэлии муоһун булбуттар. Олортон биирдэстэрэ 72 киилэлээх. Билигин сыаната түһэ турар дииллэр. Киилэтэ примерно? Билигин ол этэр кыам суох. Аҕыйах хыллааҕыта тыбыһымыйалаан эппэтэхпинэ, где-то аҕыһанча тыһынча курдук буола диэбит сурахтааҕа бастакы сорт. Билигин чуть ли не 2-3 тыһынчаҕа курдук. Это не первый сорт, конечно, там в среднем. Ол да элбэх көстөр буоллаа дии. Да, билигин дьон элбээн, көрдөөччү элбээн туох да сырыы элбээтэ, рынок элбээтэ быһыылаах, ол иһин сыаната түһэн хаалла. Суруналыыс бастатан туран бу дьон айылҕаҕа оҥорор буортуларын сөҕөр. Баһаарынай помпа быылын тэҥэ ууну хачайдааһын балык күннээҕи олоҕун ыһара биллэр. Илиннэн буолбакка мотопомпаны күүскэ тутталлар. Биллэн турар, үрэх эбэбит киртийэр. Оны дьэ күһүн балык тахсааһыныгар ити ууну киртитэннэр онно харгыстары үөскэтэн бу кэнники сылларга балыкпыт максимально бу үөһэ дьааҥы үөһэ өттүгэр тахсыбат буолла диэн. Инне олох алдьыты тоһох диэтэхпинэ, конечно, сыыһабын. Алдьатыы бар, конечно. Алдьатыы бар, но туга миханавар нахан улахан масштабтах буотах. Ити помпаны үлэлэригэр балыкка туохтаах диэн. Били уу этогутугу хуурэн түһэриллэр ити. Лёсовидный суглинок диэн ааттана бытарха баайы буор быыл курдук ол суухуруллан түһэн баран, конечно, ууну маннык тохтуур, киттитэр. Түһэн баран через какое-то время миханавар хим биир тохтуур буолуохтаах, осадоктанар буолуохтаах, аллара түһэр буолуохтаах дноҕа. Сэлии муоһа дьиҥҥэ Саха сирин бары кэриэтэ сиригэр-уотугар тарҕаммыта биллэр. Ол эрэн чөл туруктаах, бүтүн тиис, ордук тыйыс айылҕалаах хотугу улуустарга баар. Онон да сайынын боройуоннарга муосчуттар биир кэм субуллаллар. Бу вопрос уопсайынан икки өрүттээх. Сайыҥҥы өттүтүгэр биһиги дьоммут ити дьарыктананнар, үлэлээхтэр, онуттан дохуот оҥостоллор. Ити как самозанятый занятый өттүтүнэн биһиэхэ табыгастаах курдук диэн этиэхпитин наада. Аны иккис өттүттэн буоллаҕына бу хостуулларыгар, например, уонна атылыылларыгар бу улуус да бюджетыгар, бу поселениелар да бюджеттеригэр бу доходтан ханнык даҕаны налог киирбэт. Атыылаһааччылары скупщиктары олору хүрүннүөххэ наада. Холобур ити көмүс сууйуутун көрөбүт дии. Артыаллар туттараллар, онно нолуоктара көстөр. Атыыласпыт тэрилтэн эмиэ туга нолуокка киирэрэ онно тахан кэлэр буолар. Итиннэ сырдыкка таһаарыахха наада. Бэрт соторутааҕыта Тикси утары баар Ляховскай уонна остуолбар ыларыттан 19 киһини быыһаабыттара. Балар бары кыраныыссаны кэһэн муостуу тахсыбыт дьон. Муосчуттар ол сир уратытын билбэт буолан аһыыр астарын, таҥастарын-саптарын дьаһамматахтар. Аны испииһэккэ көстөрүнэн үксүлэрэ түптээх үлэлэрэ суох дьон. Итиннэ мээнэ бөттүлүөт көппөт, иннэ МТВ диэн бөттүлүөт этэ көтөр. Ити муора устун вот ону быыһааччыларбытын тэрийэммит оперативный группа ыыппыппыт. Ол ыытаммыт бастакы группаны биһиги түөрт киһини бастакы күн буламмыт көрдүөн ити улахан Ляховскай арыылартан көрдүөммүт буламмыт туохтара астара да суох таҥастара да суох сылдьар дьону булан ити быыһааммыт бастакы тиийээт да бастакы туох көмөнү оҥорон бараммыт тиксиигэ дьибиппит вот онтон иккис күҥҥэ эмиэ 11 киһини дьэммит. Онтон үһүс күн буоллаҕына Столбовой диэн арыыттан эмиэ түөрт киһини быыһааммыт. Уопсайа үс күн устата 19 киһини быыһааммыт аҕаламмыт, тиксиигэ аҕаламмыт туохха да балыыһаҕа уонна пограничнай заставаҕа туттарбыппыт. Оттон бу дьоммут буоллаҕына тугунан дьарыктана сылдьыбыттара биллэр. Ити оттон тэрээһинэ суохтук муос көрдөөһүнэн дьарыктаммыт дьоннор буолаллар. Вот кинилэри пограничная застава анал оперативнай үлэни ыытан оттон бары бу государственнай границаны кэспиттэрэ биллэн таҕыста. Вот онон билигин иннэ пограничная застава өттүттэн процессуальнай үлэлэр ыытыллаллар. Онон бу кэмнэргэ биһиэхэ итиннэ ити кинилэр миэрэ ылыллыбыт туһунан анал протокол кэлиэхтээх. Сэлии тииһиттэн кыһыллыбыт оҥоһуктар үксүн Гонконг куорат бастыҥ көрдөрүүтүгэр тураллар. Кыһыллыбыт композиция быһа барыллаан 1 мөлүйүөн долларга атыыланар. Аны туран сэлии тииһин эрэ көрдүүр харахтара харчыга хатаммыт дьон чахчы наукаҕа, историяҕа суолталаах экспонаттары арыйа, көрдүү барбаттар. Бадьыыстаспат туһуттан таах хаалларан да кэбиһэр түгэннэрэ баар суол. Туох иннинэ бу аҕыйах ыллаҕата. Уонча хыллаата диэххэ дуу. Уонча хыллаата оннук түгэн баар буолан хэбэтэ. Төтөрген тугун муоханары көрдүлэр буллаа. Муохан ыллар бүттэ. Атыгын атынан наадыйбаттар. Проблема оҥостуохтар хааллар миһэллэр. Онну түгэннэр бааллар да, конечно. Билигин булдаҕына уже дьон өйдөнөн билэллэр бу маннык тугу эттиги учуонайдарын тиһиргиллэр диэн. Ол иһин обычно суурайан өлөрөн адьатан испэттэр. Именно хостон ыланнар кистээн, туохтаан харайан бу буорайан бу эт буорайан хайрайан бүөбэйдээн дьилэр да бүөбэйдээн учуонайдар диллэргэ тиэрдилэр, но бар бары ботах, конечно, оннуктар бааллар ити биһиэхэ халтаабыттара ди хаххахай оҕолорун Ити, ну, ити черный копателлэр диэн буолбатах, кинилэр лицензиялаах туохтаах дьоннор. Сэлии муоһун атыытын тиһигин уларытар сокуон олохтоох былаас 2009 сылтан Государственнай Думаҕа ыытар. Маныаха сэлии муоһун бултааһыны, атыылааһыны олохтоох былаас хонтуруоллуохтаах. Атыы сыанатын быһыыга аан дойдутааҕы аукциону эмиэ олохтоохтор ыытыахтаахтар диэн этиллэр. Ол эрэн бу сокуон барыла билиҥҥитэ ханна да өйөбүлү ыла илик. Ол өттүгэр, конечно, туһалаах буолуо этэ государствоҕа били ити обороттан быка диэн эттэхэ улахан хаччы хамсыыр хэрэ буолуо ол иһин дьондор иччэ ыраах бара буолар мос көрдүүллэр именно туох хаччы өлөрө буоллаҕа дии ол хокуон таһара таабыттара да уже хаһыс таһылы буолла биһи бу академия кытта дьуутанна Ити хакон таһаарга кэлэн барна недрага киирбэтэ диэн биле недрага ол таас чох уже таас чох хостоһон, например, тугу биллиэхтээх, объема биллиэхтээх хостон иһэрэ тугу булдаҕына, мааманы булдаҕына киэхэтэ текен хаябат, тем тем более органического происхождения буоллаҕа ди кэйэн тугун объемун кэнэппэххин. Ол иһин ити ити хоконга баар эмиэ сыыһа кэлэн баран мин мин ханаабар ото дигинен бэрээдэктиилэр олор шөй болуота дигер. Полномочияны субъект бэйэтэ ылыахтаах диибит. Бу ураты Россия ураты баай быһыытынан ылыллан. Уонна кэккэ боломуочуйаны муниципальнай тэриллии таһымыгар бэриллиэхтээх. Аны попутно хомуйуу бэрээдэгинэн ким баҕалаах киһиэхэ лицензия эмиэ олохтоох былаас биэрэрэ курдук биһиги ити атыахтаахпыт диэммит этэбит. Чинчийиллибит булуллубут хаппаастаах оннук хаппаастаах бэт аҕыйах. Ол оннук сиргэ промышленнай хомуйуу көҥүллэниэн сөп лицензияҕа олоҕуран бу аукцион нөҥүө диэн. Экспертэр бэлиэтииллэринэн Саха сиригэр 45 тыһыынча тонна сэлии тииһэ баар. Харчытыгар таһаардахха 1,5 миллиард долларга тэҥнэһэр. Онтон сэлии булчуттара хаспыт сирдэрэ номнуо сүүһүнэн гектар буолла. Бу, бастатан туран, олохтоох омук сирэ-уота уларыйыытыгар, балык, булт мэлийиитигэр тиэрдэр.